Australia, Tonga kotoa. Ko au Steven Esau. ʻI he pongipongi ni ʻoku ou fie hanga ʻo ʻoatu ʻetau platform ko eni, tuku atu ke fai mai ha fai kae Tonga kotoa. ʻA ia ko e platform ko eni, ko e primary. ʻA ia ko e ʻERP primary school. ʻOku fakataumuʻa foki eni ia ki he ngaahi ʻū ʻapiako primary school, ʻapiako loto ʻi, hanga ke tokoni atu ki he anga ko hono faʻu ʻo e, ʻoku ki hono faingataʻa pē, ki hono, ke tokoni atu ki he kau faiako, pehē foki ki he fānau ako, mātuʻa, pehē foki ki he community ko ia. ʻOku taumuʻa foki ʻa e polokalama ko eni ki ha ngaahi founga ke tokoni ʻetau kau faiako, pea mo e AI, ke nau ngāue fakaʻaho. ʻA ia ko e taumuʻa ko eni ko ē ʻi he platform ko eni, ʻe lava pē ia ke log in ʻa e kiʻi ʻapiako, ka pehē ko e primary school ʻa Fasi. Ki heni, pea lava leva ia ke ʻotomētiki pē, ʻi hoʻo hanga ko ē, he admin ko ē, ʻe tuku atu, ke fakahū, ko e fakataha pea mo e ʻapiako. ʻA e kau faiako ko ē ki he ʻapiako ko eni, ka tau ki ai ka ko e fānau ako, ki he ngaahi kalasi takitaha. Pea mei ai leva, ʻe lava leva ʻe he faiako, kalasi takitaha, ke ne hanga ʻo faʻu ʻa e AI, ʻa e ngaahi lēsoni ke tokoni ia, ke ne faʻu ʻe koe ngaahi lēsoni. ʻA ia ko eni hangē ko e kalasi taha, tau pehē, ko e hā e taumuʻa ko ē learning outcome ko ē, hā e lōloa kalasi mo e ʻaho. Pea ke hanga leva ʻe koe ia ʻo te ne hanga leva ia ʻo faʻu fakatatau ki he benchmark ʻi he ngaahi ʻū curriculum, mei he ngaahi, ʻe ngata mei Tonga ni, tau pehē Tonga ni. Pea pehē foki ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Pea ke hanga leva ʻe hanga generate ʻa hoʻo palani ko ē, ʻa ia ko e maʻu, ke ne hanga ʻo faʻu hoʻo palani. Ki he ʻaho ko ē. So, hanga leva ia, ʻoatu mai faʻu hoʻo palani ko eni. Pea te hanga leva ʻo review, ke saiʻia palani ko eni. Pe ʻoku ke saiʻia ai, pe ʻoku ke fakalelei. Pea ʻikai ngata pē foki ai, ko ʻene tuku foki ʻe ia, ke ne hanga ʻo faʻu mai ha ngaahi ʻū palani, ʻoku hangē ko eni ka pati, mo e faʻu ha CV. Mo e mau assessment test. Ke lava ko ia ʻo faʻu e test ko ia. Heni, ʻikai ngata pē ke hanga faʻu e test ko ia, ha assessment ko ia. Ko e test, ko e quiz, ko e CV. Ko e tautapa ni ki he primary school, mei he kalasi taha, ki form 1 and form 2. Ka ko e taumuʻa ni ko e, ko e kau mo ia ia. Ka ko e taumuʻa ko eni, ko e feinga ke fakafaingofuaʻi ʻa hono link in a database, ko e kiʻi ʻapiako. Ke fakafaingofuaʻi ko e ʻuhinga, mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke lahi ʻa e resources ʻi he kiʻi ʻapiako ko ia. Pea lava leva ke faiako, pea mo e puleako, ke ne hanga ʻo monitor ʻa e progress ʻa e fānau ako. ʻE kamata pē mei hono faʻu ʻa e ngaahi palani fakaʻaho, mei hono faʻu e CV, hono mark ʻa e ngaahi CV ko ia. Pea ngata hono mark ʻa e ngaahi CV ko ia, pea lava pē ia, ʻotomētiki pē ne hanga ia ʻo ʻave ki he, ʻa e mark ko ia ʻo fakahū ki he database ʻo e kalasi ko ia. Ke mahino ke fai hono ranking ko ia ki he fiemaʻu ko ē ʻa e ʻapiako takitaha. Pea ʻikai ngata pē ai, ka ʻoku malava foki ke review ʻo ngāue ʻoku ke fai, ʻi hoʻo taimi ni ka ko faʻo, ʻa e taimi fai review ʻa e takitaha. ʻOku mahino ʻa e lēsoni ko ē naʻe generate fakaʻaho, ko e CV naʻe seti. Pea pehē foki ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻa, ki he ngaahi ʻū, ke mahino ʻoku hoko lelei ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo faʻu, ʻo tatau ki he curriculum ʻa e kalasi ko ia. Pea ko e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku lava ia, he resources ʻa eni, Pea sio ki he daily, ki he lesson schedule, pea attendance, roll call, pea marking, ko e student ID, ko e platform, lava e curriculum, ko e assessment, ko e toolkit, ko e teacher's toolkit, ko e resources ko ia, ko e marking, ko e master mode ko ē, ʻo ʻai ko ē ngaahi funga ako foʻou eni ko e Alpha School Model ʻi ʻAmelika. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lelei taha ko ē ʻo e ako. Ko e ʻuhinga ke faiako ke tokoni, tokoni ʻa e faiako ke ngāue fai. Ko e resources ko ē, ko e lahi ʻa e ngāue ni. Lava heni ke tauhi ai pē, pea mo e budget ʻa e kiʻi ako. Ko e ngāue leva eni te u fai ʻena fundraising. Ke ʻoua ʻe ʻilo ko e hā e tau, hā e revenue, ko e hā e fakamole fakahoko, pea lava ke tokoni ai ʻi he ngāue. ʻA ia ko eni, ko e ngaahi project fund, ngaahi project ʻoku nau loto ke faʻu. ʻA ia ko e kakato ʻo e eni, lava pē ke faʻu ʻa e project ko eni pea lava ke ʻave ki muli pe ko hono tuʻu ʻa e Facebook, pe ko e tuʻu ʻa e Facebook. ʻA ia ko e tōʻonga ko eni, ko hono fakafaingofua, ngata pē ki ai, ke ʻoku ʻi ai ko eni ʻoku nau loto ko ia ki he moral support, ki he, ko eni kapau ko e staff loan, ʻa e kiʻi ako ko ia. ʻOsi maʻu kotoa pē ia he, lau pē ko e, fotu ʻa e staff loan, ʻa e faiako. ʻI heni, pea lava leva ke nau tātānaki ʻenau seleni, pea lava ke nau ngāue ki he ngaahi meʻa ʻoku nau loto ke ngāue. Ka ko e meʻa mahuʻinga ko eni, ko e ngaahi ʻēlia kotoa ʻoku mahuʻinga ki he faiako, pea mo e community, pea mo e potungāue ako. Manatuʻi, ko e meʻa kotoa ko eni ʻoku mau faʻu, fakatatau ki he meʻa ʻoku ʻomai ko ē ʻe he potungāue ako. Ko e maʻu pē, ko e kātoa e ngaahi teuteu lēsoni, meʻa kotoa ʻe pau pē ki he faiako, ki he puleako, ki he faiako ke ne hanga ʻo approve, ʻo ne tali pē. Ko e ngata pē, lau pē ki he website ko eni fakatonga. ʻA ia ko e website ko ia, ʻe ngā ke lava ʻa e fakatonga ʻo e fakapapālangi ʻi he website ʻa e ERP ʻa e primary school. ʻOku ʻi ai pē mo e Tonga Secondary School ERP, ka ʻoku tau talanoa eni ki he primary school. Kapau ʻoku mou meʻa mai pē ʻo hū ʻi loto, ʻa ia ko e tongamarket.com/Tonga Primary, Tonga Primary, ʻa ia ko e pē, ʻo hanga leva ʻo click ai, ka ʻoku hanga tonu leva ko ia ki he demo site, ko e demo site ni, kapau ko e demo site, haʻu leva ko ē ki he, pea mei heni leva ia, ke toki hanga leva ko ē ʻo fili ko e hā e language ʻe ngāue ki, pe te ke hū ko e administrator, ko e principal, ko e teacher. Pea ko e meʻa ʻoku sai heni. He ko e feituʻu ʻe taha ʻe lava ʻalu ki ai, pea fakatahatahaʻi ai ʻa e kiʻi ʻapiako, pea mo ʻene database, pea ʻoku ʻi he, ʻo tau vai pē, tau vai ʻo basically free pē, ko e ʻuhinga e fokotuʻutuʻu ko eni. ʻA ia ko e feinga foki ke tokoni ʻa e ngaahi ako ʻi Tonga ni. Ka ko hono set up, ko e set up ʻaloʻofa. Ka lava ke, ʻa ia ko e maʻu pē ki he community, ʻa ia ko e tau fasi. Ko moutolu pē te mou sio ka mou lēsoni, mo fānau ako, mo ne ka mo progress taha. Kapau ko e ʻapiako ia, tapu pē ʻapiako mele ia. ʻE kehekehe pē mo ia. Te ne hanga pē ia ʻo, ʻene kau faiako, pea mo ʻene feinga ʻene kumi ʻene paʻanga. Ko e ʻuhinga ko ʻetau talanoa ni ke lava ke hoʻata ki tuʻa ʻa e ngāue ko ia ko ē ʻa e ʻapiako, ke fakafaingofuaʻi ʻa e sio atu mei tuʻa mo e tokoni atu mei tuʻa. Pea ngata ai, pea lava foki ke tokoni ki he ngaahi, ke tokoni mei muli. Pea ko e puleʻanga, ke nau sio hanga tonu atu pē, ke feituʻu ʻe taha ʻo kakato kotoa ai ʻa hoʻo fai fakamatala ko ē ʻa e kiʻi ʻapiako ko ia. ʻA ia ko e lave ko e feinga foki ke ʻomai e AI ke tokoni ʻa Tonga ʻi heʻene feinga ke fakalakalaka ʻene ako. ʻA ia ko e ngaahi project ko ē ʻoku fundraising, lava leva ke support ʻa e ngaahi friends, ʻo ko e lava e report. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku fakafaingofuaʻi heni, ke fakafaingofuaʻi ʻa e report, ko e report card ko ē ʻa e faiako. ʻIkai ke toe ʻaho ia. Naʻa fakafonu e meʻa. Ko e meʻa ʻo ngāue ko e platform ko eni. Ko e meʻa pē taimi ko e report card, ko sa. Ko e meʻa pē taimi ko ē ke meʻa, ʻe ngāue naʻe fai he taʻu kakato. ʻOsi kakato pē, ʻosi kakato pē. ʻA e meʻa ko ē. He ko e meʻa ko ē ʻoku tau foki ke tokoni. Lau mo meʻa mai. Potutaki mai kiate au, ʻia, ke fai mai ha tokoni ki he ngaahi, ʻia, ki ha faʻahinga potungāue pē. Automate, full automate, nau ngāue, feinga pē, fai pē ni. Lau mo meʻa.